Saiki syuting-syutingan karo konsumen. Konsumen yo lagi nyuting. Konsumen lagi nyuting. Ah, kita juga nyuting. Haha. Kita sekarang sudah sampai kantor DPRD 1 DIY. Kemudian nanti kita akan berdialog dengan anggota dewan untuk menyuarakan aspirasi kita. Semoga aspirasi ini diterima dan diterima oleh para konsumen di seluruh Indonesia. Karena keberadaan taksi online di seluruh Indonesia sangat membantu mereka, terutama masalah harga. Harga. Oh, pokoknya paling top harganya. Oh, sip. Oh no, ini sekarang kita udah masuk dewan, kantor dewan. No, kantor dewan tuh. Kelihatan ya, belakang tuh ya. No, dewan tuh. Kantor dewan, kita sudah masuk di kantor dewan. Neng mampir masjid sih, sing urung sholat duhur. Nah, sing urung sholat duhur, mampir masjid. Mampir masjid, neng aku wis sholat duhur, neng suada. Oke, itu bapak-bapak masih juga ikut menunggu kita, menjaga kita. Karena kita melakukan aksi damai. Damai sedamai-damainya, merdeka. Indonesia tetap bersatu. Dalam taksi online loh, wali. Makasih ya. Dah.